Шьыжьнаҵы Иашҭхәа ақыҭаҿы аспортсменцәа рхыԥхьаӡара рацәан. Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтә Аԥсны иаҭааит 200-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа. Ари аицлабра рхы аладырхәит апрофессионалцәа реиԥш аиԥхныҩлара абзиабаҩцәа. Амобилтә еимадара «Мобаил» акырынтә аспорт хырхарҭақәа рыла аицлабрақәа еиҿыркаахьеит. Дара зегьы қәҿиарала имҩаԥысуан. Ҳара ҳхықәкы аҿар аспорт радыԥхьалара, уи агәыбылра дыркра. Иахьа араҟа еизеит хыԥхьаӡара рацәала аиԥхныҩлара абзиабаҩцәа. Хықәкыс иҳаман Аԥсны ашьха иаԥну ақыҭа Иашҭхәа аԥшӡара дырбара, рҳәоит аиҿкааҩцәа. «Амобаил» Аԥсны имҩаԥысуа аспорт усмҩаԥгатәқәа жәпакы адгылара рынаҭахьеит, егьырҭ ҳара иаԥаҳҵеит. Урҭ рахьынтә иалыскаар сҭахын раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысыз аекстремалтә триатлон «Нартмен», насгьы аҭсаратә еицлабра «Сухумская бухта» ҳәа захьӡыз, Аҟәа амарафон, «Ран Очамчыра», «Ран Сухум», «Свим Сухум», убас егьырҭгьы. Ҳара ҳзын аспорт усмҩаԥгатәқәа асоциалтә адгылара раҳҭоит, избан акәзар, ҳара ҳзын урҭ ауаа ирызкуп, аҿиара иазкуп, аԥхьаҟа ацара иазкуп. Убри азыҳәан есыҽны ҳрыдгылоуп. Абри иахьа имҩаԥысуа «Abkhazian Family Trail» ҳәа захьӡугьы аидеиа рыман ҳара ҳахь ианааи, иаразнак еилаҳкааит абри ишадгылатәу. Аиԥылара иалахәыз аҭыԥантәи ауааԥсыра ирҳәон амобилтә еимадара «Мобаил» ас еиԥш иҟоу аспорт хырхарҭала аицлабра аиҿкаара адгылара ахьанаҭаз даара акыр шаҵанакуа. Ари аспорт хкы агәабзиара иазеиӷьуп, иахьа иҳамоуп алшара ҳхы аарԥшразы, рҳәон дара. Ари аҿар идҳарбарц ҳҭахуп агәабзиараз ишыбзиоу, урысшәала уҳәозар, здоровая нация ҳәа ахьӡуҵар ауеит. Абас исҳәоит, иахьа сымшироуп, сҩыза абас ҳамҭас исзааиҵеит, уцароуп иҳәеит, абри аҩыза амарафон ухала урхыроуп иҳәан, абра саниҵан сааигеит. Ари аԥхьа мызкы аҟара ҳаргьы ҳныҟәоит, нас ҳҽазыҟаҳҵон егьиун, вот иахьа иҳалшо ҳхы иалҳаршо аамҭа иаҳнарбоит. Раԥхьатәи аиԥхныҩлара ашьыжь асааҭ 8 рзы иалагеит, дара 40 километр ианысыр акәын, аҩбатәи 20 километр. Иҟан ахԥатәи 7 километрак, иара убасгьы ахәыҷқәа анысит километрак. Несколько лет назад проходил забег в Абхазии, вот, потом много лет ничего здесь не было, и мы решили вот попробовать организовать такой масштабненький забег. И на сегодня это самый масштабный забег, который собрал рекордное количество бегунов, 227 человек. А у нас сегодня на забеге представлено четыре страны, более 70 городов и 34 региона Российской Федерации. Аиԥхныҩлара иалахәыз рыбжьара иҟан Аԥсны раԥхьаӡа акәны иаҭааз реиԥш ҳтәыла аԥшӡара атәы здыруазгьы, зегьы ирҳәоз акы акәын аҩра ишазыхиоу. Меня зовут Сергей, в Абхазии уже не первый раз, потому что живу в Сочи. Вот, периодически приезжаю, иногда на велосипеде катаюсь, иногда на мотоцикле, на машине. Вот впервые на поезде приехал. Вот, всё здесь нравится, природа. Один из организаторов мой товарищ по бегу, и было интересно помочь. Вчера даже помогал немножко сюда приехать, какие-то вещи организовать. Поэтому всегда рад на такие спортивные мероприятия поддержать и участвовать. Вообще я футболист, вот, но в беге тоже себя решил попробовать. Бегу я 7 километров. Вот, не знаю, наверное, я самый маленький. Ари аиԥхныҩлара рхы аладырхәит 50-ҩык ахәыҷқәа. Иҟан аҭаацәарақәа рҟынтәи 500-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ахьалахәыз. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит аицлабра зегьы аҭаацәа рыкәша-мыкәша шакәу иахьымҩаԥысуа. У нас больше 50 деток, и что очень приятно, регистрируется, у нас называется забег Abkhazian Family Trail, то есть наш клуб называется «Семья чемпионов». У нас всё построено вокруг семьи, чтобы всё было душевно, по-свойски. И у нас есть семьи, которые по пять-шесть деток привели сегодня на забег. Есть семьи, где просто пять-шесть человек же бегут, там мама, папа, сестра, брат, двое деток. То есть вот очень круто, что местные ребята прям семьями приходят. Я участвую в забеге уже не первый раз. Я участвовал в многих забегах. Пробегал 5 километров. Это довольно очень тяжело. Я уже занимаюсь лёгкой атлетикой больше полтора года, почти два. И занимал первые места, третьи, вторые. Ахәыҷқәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Игнат Гамов, аҩбатәи Кирилл Макаров. Аиԥхьныҩлара иалахәыз зегьы амедалқәеи агәалашәагатә ҳамҭақәеи ранашьан. Мне очень нравится заниматься этим спортом. Я себя чувствую в этом спорте, хочу развиваться в этом спорте. Мне он очень нравится. Я очень доволен результатом. Ари аицлабра иалахәыз зегьы афиниш аҿы ирзыԥшын аҳамҭақәа. Амобилтә еимадара «Мобаил» аԥхьаҟагьы хықәкыс иамоуп аиԥш зеиԥшу аспорт усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.